Pab no ces tab tom ua cov txiv taub txaij, txiv taub txaij nqa noob mus tsev. Plhu yuav liab liab tawm kom tag mus. Thaum ub yus pheej nyiam muab liab liab koj noj yom. Tsis yog dib iab na. Dib iab thiaj noj yom, dib iab noj qab qab zib. Dib pleb nrees dib iab. Pab no ua cov no nqa mus tsev. Noj dib ces peb lob tau nra rau no. Saib seb peb lob lawm dab tsi. No yog tsis taub txaij, taub txaij thiab ib lub hnab. Ces no yog dib thiab taub txaij thiab. Dib paj, tsis muaj dib ntsuab. No ces yog taub txaij thiab cov taub dag. No ces dib phua noj tsev no. Ntawm no ces yog dib thiab taub txaij thiab. Nplej zoo kawg li os. Nplej txi tsev tas li os nplej. Pov qaum tsev xwb. Ho ib phaub cov ces yog cov siab zog ho nplej dav dav, lawv cov nplej ntseg no, cov no ntseg ntsees nplej liaj yom. Phaub cov txij kiag phaub cov ces doog zog thiab, nkaus li cov nplooj dauv dauv zoo nkauj zog. Pom huab, thooj huab no tsis nce txog saud.